Адыгабзэм, адыгэ литературэм ялъыгъэкӏотэн фэгъэхьыгъэу Адыгэ Республикэм икӏэлэегъэджэ колледж ӏофтхьэбзэ зэфэшъхьафхэр щызэхащэ. Ахэм яз хъугъэ зэлъашӏэрэ адыгэ тхакӏохэу, усакӏохэу, литературэм дэлэжьагъэхэу ыкӏи колледжыр охътэ зэфэшъхьафхэм къэзыухыгъэхэм афэгъэхьыгъэ хьакӏэщыр. Андырхъое Хъусен, Жэнэ Къырымыз, Хьадэгъэлӏэ Аскэр, Еутых Аскэр, Къумпӏыл Къадырбэч, Цуекъо Юныс, Мэщбэшӏэ Исхьакъ, Дэрбэ Тимур. Ахэм ятворчествэ зыфагъэзагъ. Тигерой шъхьаӏэхэу тэ ахэр тэлъытэ, тиколледж къагъэдэхагъ, къагъэнэфыгъ, щеджагъэх ыкӏи тикӏалэмэ ашӏэн фай ахэр зэкӏэ. Ашӏэн фай гупшысэу халъхьэрэхэр яусэхэм къагурыӏонхэ фай, ащ тэ тынаӏэ лъэшэу тетышъ, ядэгъашӏэ ыкӏи адыгабзэр, адыгэ литературэр ядгъахьын зыхъукӏэ ахэмэ лъэшэу джащ фэдэ къабзэу тынаӏэ лъэшэу атедэгъэты. Андырхъое Хъусен. Щэхъурадж. Ей-ей, Щэхъурадж, Щэхъураджэу псышхъуахь. Хьэхьаер уимафэу, ӏуфэфыкӏэу Лабэ уоуеж. Огум удэплъыезэ, гъэрэ уегъукӏэ. Зэуи тщымыхъухэу тэ тыобакъо. Ау гъэтхапэм уипсыджхэр гъэкӏыгъэу, озешэшъ укъекӏы, умэкъэшху. Советскэ Союзым и Лӏыхъужъэу, Хэгъэгу зэошхом хэкӏодагъэу адыгэ усакӏоу, кӏэлэегъэджэ колледжым ыцӏэ зыхьырэ Андрыхъое Хъусенэ иусэхэмкӏэ хьакӏэщ зэӏукӏэр къызэӏуахыгъ. Псэуфэ, щыӏэныгъэм илъэныкъо зэфэшъхьафхэу къызщыхъугъэм, игупсэхэм, ыгу пэблэгъэ чӏыпӏэхэм афыриӏэ гупшысэ дахэхэр иусэхэмкӏэ къыриӏотыкӏыгъ ыкӏи ахэр лӏэужыбэмэ къафигъэнагъ. Ащ фэдэу Жэнэ Къырымызи итворчествэ адыгэ литературэм чӏыпӏэшхо щеубыты. Иусэхэм ащыщхэмкӏэ Ным ыкӏи бзылъфыгъэм ацӏэ лъагэу ыӏэтыгъ. Охътэ зэфэшъхьафхэм колледжыр къэзыухыгъэ тхакӏохэм ятворчествэ, якъэлэмыпэ къычӏэкӏыгъэ тхыгъэхэр Еджапӏэхэм ащызэрагъашӏэ. Колледжым щеджэхэрэми ядесэхэм ахэр ащакӏу. Кӏэлэегъэджэ колледжым иапэрэ курс щыублагъэу яплӏэнэрэм нэс истудентхэу литературэмкӏэ кружокым кӏохэрэр ары хьакӏэщым хэлэжьагъэхэр. Адыгабзэм ыкӏи литературэм фэгъэхьыгъэ ӏофтхьабзэхэр хабзэ афэхъугъэу илъэс къэс зэхащэ. Студентхэм ягуапэу ахэм ахэлажьэх. Къызэрэсаӏо сразу сэ сыфэягъ сыхэлэжьэнэу, сыда пӏомэ адыгабзэр тэ тибз, ухэлэжьэн фае афэдэ мероприятиехэр зэхащэ къэс. Зэзгъэшӏагъэх колледжым сыкъызычӏахьэм афэдэ цӏыфхэр мы колледжым зэрэщеджагъэхэр, ахэмэ яусэхи зэзгъашӏэнэу езгъэжьагъэх. Сэ нахь сикӏасэхэр Андырхъое Хъусен ыкӏи Мэщбэшӏэ Исхьакъ. Сыда пӏомэ Андырхъое Хъусен тэ тиколледж ыцӏэ ехьы, ащ иусэхи зэтэгъашӏэх, тыгу къенэх ыджи. Зэкӏэхэми ахэмэ уасэ яӏ, но сэ нахь сыгу рихьыхэр ахэр арых. Сыда пӏомэ я мэхьанэ сыгу рехьы, зытегущыӏэхэр сэ сыгу рехьых. Хьакӏэщыр литературэм зэрэфэгъэхьыгъэр тэ къызытаӏом, сэ боу сыгушӏуагъ. Колледжым тыкъызычӏахьэм тикуратор Тешова Фатима Анзоровнам къытфиӏотагъ фэдэ цӏыф цӏыфхэр тиколледжы зэрэщеджэтыгъэхэр. Шӏогъэшӏэгъоны хъугъэ ары. Мэщбэшӏэ Исхьакъ, ну, сызщыцӏыкӏугъэм щегъэжьагъэу сэшӏэ, моджэ сыкъызычӏахьэм нахьыбэу къысфаӏотагъ, ащ пае ащ ыцӏэджэ стипендиер сэ къысаты. ӏофшӏэнымкӏэ Урысые Федерацием и Лӏыхъужъэу, Адыгеим илъэпкъ тхакӏоу Мэщбэшӏэ Исхьакъи мы колледжым щеджагъэхэм ащыщ. Хьэкӏэ лъапӏэу ӏофтхьэбзэ зэфэшъхьафхэм ахэлэжьэнэу ар рагъэблагъэ. Ашӏогъэшӏэгъонэу гущыӏэгъу фэхъух. Ащ итхыгъэхэм ащыщхэр хьакӏэщым щыӏугъэх. Сичылэ чыжьэу, жьыр зыщыкъабзэм, сэ сиӏахьылхэр уныбэу дэсых. Псыхъом пэблагъэу, мэзышхо лъапсэм, хэтэ зэголъхэр, ахэр кӏэрысых. Шынахьыжъитӏоу зэшищ унагъоу, щагу хъоо-пщауи зэдыряӏагъ. Сыплъэмэ слъэгъоу, сигъэшӏэ лъагъо, гур щигъэгушхоу, ари сиӏэн. Джащ фэдэу колледжым охътэ зэфэшъхьафхэм щеджагъэхэу зэрыгушхохэрэм ащыщхэу Еутых Аскэр, Къумпӏыл Къадырбэч, Цуекъо Юныс, Хьадэгъэлӏэ Аскэр, Дэрбэ Тимур ятворчествэ хьакӏэщым агу къыщагъэкӏыжьыгъ. Ащ пэпчъ адыгэ литературэм ӏахьышӏоу халъхьагъэм уасэу иӏэр къыщаӏотагъ, ятхыгъэхэм якупкӏ, ямэхьанэ, гупшысэу ахэлъхэр къыраӏотыкӏыгъ. Ти Адыгееу тихэку гупс, Тыгъэр къыпфепсэу уапэ лъыкӏуат. О угу изэу, плъэпкъкӏэ убагъоу, Бын зэгурыӏоу уапэ лъыкӏуат. Ти Адыгееу тихэку кӏас, О тянэ гупсэу псэми хэтӏагъ. Саусырыкъо машӏо къыпфехь, Уилъэгъо хьылъэ пфегъэшӏэт. Лъэпкъ быракъыр о огъэлъапӏ, Гухэлъы зафэм укъыфеӏэт. Къыхэтхыгъэхэр усэхэр адыгэ лъэпкъым фэгъэхьыгъэ, бзылъфыгъэм фэгъэхьыгъэ, унагъом фэгъэхьыгъэ ыкӏи ным фэгъэхьыгъэ усэхэр ары. Ахэмэ къагурыӏонэу щыт ежь тхакӏом хилъхьэгъэ гупшысэхэр ашӏэу адыгэ лъэпкъыр зегъэлъапӏэщтыгъэр ежьхэми джащ фэдэ къабзэу агъэлъэпӏэн алъэкӏынур ары. Ным уасэу фишӏыщтыгъэр тхакӏом джащ фэдэ къабзэу ежьхэми осэшхо фашӏэу агъэлъапӏэу щытынур ары. Тистудентхэр язакъоп зышӏэн фаехэр, зэкӏэми яшӏэн фай. Тэгъэлъапӏэх къэзыухыгъэхэр. Щысэ афэхъунхэу, ежьхэм атхынхэу, адыгабзэ лъыдгъэкӏотэнэу ары тызфаер, адыгабзэ тиколледж кӏэлъынэу ары тызфаер, адыгабзэкӏэ гущыӏэнэу тыфай. Непэ студентхэу едгъаджэхэрэр лъэшэу тащэгугъы адыгэ литературэм хэхъоныгъэ рагъэшӏынэу, якультурэ лъагъэкӏотэнэу, адыгабзэ ащымыгъупшэнэу. Ащ фэгъэхьыгъэу колледжым ӏоф щызышӏэрэ кӏэлэегъаджэхэр бзэм лъэшэу дэлажьэх, анаӏэ тырагъэты. Кӏэлэегъэджэ колледжым истудентхэм анэмыкӏэу кӏэлэегъаджэхэр искусствэмкӏэ республикэ кӏэлэцӏыкӏу еджапӏэм, искусствэхэмкӏэ республикэ колледжым ялӏыкӏохэр, ансамблэу Ошъутэным иорэдыӏохэр хьакӏэщым хэлэжьагъэх. Ащ пэпчъ адыгэ тхакӏохэм ятхыгъэхэм ятворчествэ джыри зэрэщыгъозагъэхэм фэшъхьафэу, ахэм якъэлэмыпэ къычӏэкӏыгъэ усэхэм къяджагъэх, орэдхэр къаӏуагъ. Сэ сыкъызэджагъэ усэ Синарод зыӏорэ Къумпӏыл Къадырбэч иус. А усэр зыфэгъэхьыгъэ цӏыфхэра, цӏыфхэр зэрэзэхэтынэу щытыра, хьакӏэщэу зэхэща, сэ сыгу къинэт, сэ сыгу рихьыгъ сыда пӏомэ усэ бэ къызэджагъэхэ, тэ тиколледжы щеджагъэ цӏыфхэмэ яусэхэми къяджагъэх, Андрыхъое Хъусенэ, Дэрбэ Тимурэ иусэми къяджагъэх. Зы нэбгырэ къахэбгъэщыныр игугъу шӏыгъуае, сыда пӏомэ нэбгырэ пэпчъэу зигугъу къашӏыгъэм икъэлэмыпэ къычӏэкӏыгъэр шъхьафы, зэфэдэхэп, ежьхэр зэрэзэфэмыдэм фэдэу тэри нэбгырэ пэпчъ зэфэмыдэу тафыщыт. Къыкӏэӏотыкӏыгъуаех, атхыгъэм фэдэу ифэшъуашэу, джащ фэдэу гупшысэ куу иӏэу тхыгъуае, ахэм уакъыкӏэлъыкӏо зыхъукӏэ, о пшъэрылъышхоу, пшъэдэкӏыжьышхоу уиӏэр нахь дэгъоу къыбгурэӏо. Ным фэгъэхьыгъэ орэдыр зэкӏэми тэшӏэ. Къыдэмыӏон плъэкӏырэп, зыгорэм къызригъаджэкӏэ ори къыдэоӏо. Адэ сыда джы къэхъугъэр зыфиӏорэ орэдыр тэ еджапӏэм тычӏэсэу орэд къытагъаӏощтагъэхэм ащыщыгъ, ари игущыӏэхэр сыгу къэкӏыжьхэу, къыдасӏо сшӏоигъоу сехъуапсэу ари сыщысыгъ. Сэ сипкъыгъолэгъоу чӏэсыгъэхэм зэкӏэми тыгу къагъэкӏыжьыгъ тисабыигъор, тэ еджапӏэм тычӏэсы зэхъум дэжь тэ тхылъэу тызаджэщтыгъэхэр, авторэу тызаджэщтыгъэхэр, усакӏоу щысэ зытетхыщтыгъэхэм непэ ягугъу зэкӏэ зэхытагъэхыгъ. Сэркӏэ ар шъхьапэшхоу щыт, сэркӏи, ежьырхэмкӏи. Усэу зэдгъашӏэщтыгъэхэр зэхэсхыгъэх, орэдэу къытагъаӏощтыгъэхэр зэхэсхыгъэх. Етӏанэ мыщ фэдэ еджэпӏэ еджапӏэу щыӏэхэм адыгабзэм мэхьанэу иӏэ лъапсэу иӏэр къызэраӏэтыжьырэр, инэу куоу зэрэзэрагъашӏэрэр, сабыйхэм ар зэрахахьэрэр, зэрэрагъэлъэгъурэр тэри тыришыхьат тыхъугъ. Фэдэ хьакӏэщхэр ыпэкӏи зэхащэнхэу кӏэлэегъэджэ колледжым щырахъухьэ, ар загъэпсыгъэр къихьащт илъэсым илъэсишъэ хъущт. Ащ ехъулӏэуи лъэныкъо зэфэшъхьафхэм афэгъэхьыгъэ ӏофтхьабзэхэр къызэкӏэлъыкӏощтых.